Men uji aku, barang yang sering hilang itu jepit kuku. Lah panjang nian kuku aku. Mano jepit kuku, eh? Bawah bantal aku. Mano lah, eh, jepit kuku ni? Perasaan taruh sini. Ah, iyo, eh. Pakai silet bae. Kan lemak. Astaga, ini dio jepit kuku. Giliran baru selesai motong, baru ketemu. Taruh sini ternyata. Iyo nian, Bal. Tapi kalu aku pick gitar. Mano pick aku, eh? Perasaan ku taruh sini.